Iniciamos la bitácora del teléfono Nota 2836, cambio de display, a nombre de Israel Flores.
Muy buenas noches y bienvenidos al récord mundial de speedrun de Resident Evil 8 Village. Un récord mundial increíble dado que este juego está tan encriptado a veces que es difícil pasar el tiempo y sin embargo en 1 hora 38 minutos se ha conseguido completar el juego nuestro amigo Distortion 2 que tendréis su canal en la descripción de este vídeo, así como el de Sacred Minotaur. Ahí está funcionando a la perfección, vamos a armarlo. Por 20 segundos menos de distorsión. Lo que pasa es que el vídeo de Sacred, el poquito Sacred, tiene muchísima menos calidad y aparte lo tiene en oculto, por lo que entiendo que no tiene que ser demasiado visible en cuanto a reacciones y demás. Por lo que vamos a respetar su decisión, vamos a dejar un poquito de lado, eso sí, que daremos los links aquí abajo de los videos para que si este vídeo lo tengáis disponible. Y también lo más importante, esos 20 segundos de diferencia de un récord a otro, vais a ver que están. Es una pequeña tontería, pero ya sabéis que esto pasa mucho factura. Y os voy a comentar para que veáis que el resto de speedrun es exactamente igual el uno que el del otro, salvo por un jefe que digamos que a nosotros se le complica un poquito más. Vamos a darle, vamos a comenzar y vamos a ir. Aquí abajo de esto, como sabéis, tenéis la hoja de preguntas, lo que va a hacer por ahora. Y nada, lo importante de todo esto es un speedrun récord mundial en modo hardcore. Ojo, no en modo casual, sino normal, modo hardcore, máxima dificultad. Al lío. Vamos a ver qué hace aquí abajo. Es hardcore. Ok, ya como está en inglés, a ver qué va. Pues eso sí, mi cara está para los comentarios, pero son comentarios en inglés de su comunidad, como ya sabéis, así que tampoco es importante interesante. Si pasa algo, os lo comentaréis yo, ¿vale? Si tenga algo interesante para comentar yo. Y bueno, veréis que este vídeo dura un poquito más de una 39, es normal, es hora de juego, tiempo de juego, oficial. La cosa es las pausas entre quitar temáticas, que también tarda un poquito más. Pero bueno, sigue explicando. Es un este juego, dice que tipo pendiente de Resident Evil 2, speedrun, tanto la versión de ¿sabéis? Con la versión original del juego, de 1990, pero es porque este que tenía muchas ganas de subirlo ya. Me lo he pasado de nuevas hace muy poquito y le tenía muchas ganas. Lo he retrasado un poquito más, pero así que vamos a ver. Primera zona, como ya sabéis, zona de la casa, no tiene mucha historia realmente. Aquí no puedes recortar mucho tiempo, a correr de un sitio para otro y quitarte de hacer cosas secundarias y ya está. Veamos, tenemos un día, transferís en acción, nos sacan de la casa, por así decirlo, y aquí es donde comienza realmente el juego. A partir de aquí vamos a ver qué tal, vamos a ver cómo se las apaña para mejorar tiempos. También que hay un poquito de minutos para mejorar tiempos y también cómo derrotar a que enemigo Tendría de 35 los más baratos. Que yo lo he visto, ¿verdad? Pero las partes claves, porque yo digo, no me refiero a punto que decía más en el tiempo, porque si te ha fallado, van a ser diferencia de 20 segundos, ¿vale? En el speedrun de Sacred Minotaur, su speedrun. Y hasta que he visto que efectivamente era un tiempo de combate contra esta amiga Dimitrescu. Ya veréis dónde. Ya veréis, justamente es contra Dimitrescu, ¿vale? Por lo demás, ya digo, aunque realmente hacer sube el speedrun original, el speedrun que de verdad es el top puro de récord mundial, porque este es el segundo realmente. Y a mí me hubiese gustado, pero ya digo, tanto la calidad no es que sea muy buena, aunque a muchos no les importe, pero la calidad realmente se veía muy mal, se veían bastante mal. Aquí en esta zona de hecho apenas se ve nada, no se distinguen muchas cosas. Y también 65 de cada uno tiene un punto con el que no quiero problemas con él. Viejo, solo lo veáis si queréis, simplemente veis la visita, pero yo no voy a comentar un vídeo que está en oculto, con el que sea, ¿vale? Le damos los créditos, tenéis un vídeo en la descripción de este vídeo junto con el Distortion y nada más. Y también de recuerdo. Son 20 segundos de diferencia, porque son muchos y no necesitan. Ahora veréis que se entiende lo que quiero decir. Es una animación que hace Ethan que tarda, se cae, no tarda en levantarse y ahí tiene mucho tiempo. Pero por lo demás es un tanque. O sea, Distortion lo hace es una maravilla. Y bueno, más importante, como ya sabéis, el tema de speedruns viene a ser un poquito más tranquilo todo, un poquito más comentando como lo estoy aquí. Sobre esta primera zona que como ya sabéis es súper lentita. Una cosa curiosa, ¿veis arriba? Tenéis la vida de Ethan, eso mola mucho. O sea, la barrica está verde, mola bastante. Porque así podéis ver, podéis observar en qué momento golpea, no lo golpea, y también hay ciertas partes que son con
es porque gana algo. Muy lento, una presentación de tu casa por un lado y luego llegar a la villa como tal, otro, entrar al juego, otro. Esas dos zonas súper lentas. No entiendo por qué se empeñan en ponerlo así. En los Resident Evil 7 pasa más o menos lo mismo. 7 sobre todo después de la zona de la finca, que tienes que ir simplemente andando y parece un walking simulator. Básicamente es así. A ver, los comentarios de Inscription porque mola mucho como él va pensando esto va a ser así y luego le sale de otra forma o se equivocan o no se equivocan. Luego se viene sobre todo esto. En menos de media hora tendría que matar a las 3 hijas y a la inmundicia. Es increíble. En menos de media hora. No hubiese volvido a matar. También pudo solucionar el tema de los puzzles de la casa de viento y todas esas cosas. ¿Qué pasa? ¿Qué ha pasado aquí? Vale, se sale y entra para acceder. ¿En serio? Oh, ¿en serio? Directamente. Vale. A veces se utiliza muchas veces con el tema del pause. Ya veréis, este elevador utiliza mucho el proceso de carga de texturas del juego para que tarde menos en cargar. Atentos. Y ganar un poquito de tiempo. Porque realmente el elevador es un elevador que está dentro del juego todavía, no es una cinemática, por lo que el tiempo sigue corriendo. Ya está haciendo el juego del pause para que el juego cargue antes y tarde menos el elevador en subir. Curiosísimo. Bueno, ahora vamos a hacer el tema del juego. ¿Cómo se hace la bomba? Yo siempre me pierdo, siempre tengo muchísimo tiempo. Así que vamos a intentar y no esa calidad que me estaba viendo. Es que digo, algunas figuras. Esto no se puede. Ya sabéis, si vosotros sabéis muy bien la mecánica, me lo comentáis. ¿Por qué pausa? Solo es muy complejas. En esta zona, por ejemplo, en el play de hospital de Sacramento, no sé nada, no sé nada, no sé nada. No sé, ¿sabes? Es que no sé, no sé qué significa. Por eso quedan de los películas, ¿no? Es que no sé qué significa, porque no sé nada. ¿Sabes? Por ejemplo. Y también luego sale y por aquí abajo, justo otra vez, ahí. ¿Sabes? Es el play explicando. Sabes que hemos subido bastante las cositas de él. Que tío se lo ocurra muchísimo. Vamos a ver qué tal. Esta zona, ya sabes, que es el ataque de los licántropos. Ahí está. Fijaos, ¿veis? Cuando le dan un golpecito, este tipo de golpecitos, aquí se entiende que son 20 segundos de diferencia de un speedrun a otro, es en esto. Exactamente en esto. Por eso que no es nada relevante realmente. ¿Ok? Sí. Tienes que ir a un poquito de ahí. Recordamos que está como. Disculpad si me veis la voz un poco larga, estoy todavía un poquito mal, todavía, ya bastante mejor que hace unos días, pero digamos que ya acaba. Entonces, pero bueno, a ver cómo se hace esto. ¿Había algo que no me intrigue directamente? Vamos a ver. Espera. Se deja pasar. Se queda a 1% de vida, ¿vale? Se queda igual. No me pasa. ¿En serio? ¿Esto es así en serio? ¿Esto es así en serio? Yo creo que estas cosas se acaba por tiempo. Hay que aguantar X tiempo y ya. Cuando te dicen no estar esto, pero por tiempo. Tienes que estar X tiempo. Pero si te quedas aquí, entonces no pasa. Si te quedas ahí. Es un hechicero de enemigos. Que no eres misterioso. ¿En serio? Es verdad. No coña. Pero ¿qué pasa? Entonces para hardcore te sirve de lujo. Te sirve perfecto esto para hardcore. Porque realmente esta zona es de las más complicadas para mí del juego, sinceramente. Tienes que aguantar esta oleada, es horror, es un horror. El juego está muy difícil, el juego se va bajando un poco. Pero flipas, estáis viendo. Increíble. Pues hasta que se
Dice que ha tenido un mal comienzo por eso, por el golpe que le han dado que no debería haber sido dado. Ahí es donde está. Pasa el tiempo y se va a leer. ¿Vale? Vale, atento. ¿Qué quiere que el golpe de nuevo? Ahí está. Vale, ok. Deja que lo golpeen. Supongo que eso sí hace más para el tema de balas, escopetas, de bien. El siguiente punto es para que sea bastante temática. Se está muy poco, por cierto. Lo mandan en esta. Pero creo que no lo mandan en ningún momento. Si te mandan es que tienes muchísimo tiempo, tienes que reciclar la torre. Entonces, no hay Sello de garantía. se coloca a utilizar el este de harina y los tiene los demasiados colores. Ya se activan las flechas. Claro, lo hace muy bien, de verdad. Lo hace muy bien. Tiene una forma de pasar y explicar esta zona, directamente. No se mata, se deja hacer herida con hacer un motor. Y ahí voy a estar de vaina. Con una escopeta. Simplemente es un toque para quitarlo del medio, ¿Veis? Está ganando tiempo. Está haciendo ganar tiempo. Y ya está el grandullón ahí dando martillazos. O sea, que colocarse en esta casa como tal. Y hacer el simplemente es darle con el cuchillo para que no te lo parar en mitad. Y listo. A ver. Se coge. Ahí está. Y ahora aquí. Perfecto. Dice que lo ha hecho muy mal, pero realmente lo ha conseguido mantener a todos a raya, no lo han matado. Y ya empieza, claro, ya empieza a colocar, ya no van a tirar flechas, tal, se lo llevan de aquí. ¿Cómo mola? ¿Está? Listo. Pasamos ahora a la zona total. Y listo.